Ntawm no yog hais txog Maiv Ntxhais cov mos pais kam tas mos xya uas nws npaj mus kawm ntawv ntxiv. Thaum nws pib mus txog hauv Vias, sib tw ntxias mus nrhiav tsev kawm, tau nyob lawm li ib ob hlis, nws txawm plhis mus ua neeg muaj, xyaum pleev tshuaj thiab rau khau siab, hnav daim tiab txij qaum hauv caug, yaum hluas nraug kom mus ab hnub, tau ob hnub yaum mus khem khoom, mus yuav khoom tab laj tsaus ntuj, txawm ua txuj tias tsis pom qab, kom npis pab coj kev mus tsev. Yawg thiaj xev tias roj tsev tas, yog li mas wb yuav tau pw. Tag kis tshwm lub hnub twb tawm, nkawd mam sawv ob tug ntxhov ntxhov los noj mov thiab rov los tsev. Tau tsis ntev ob hnub tom qab, pom pog Cab lub thawv los txog, los nug Nplog tias Npis puas nyob. Pog los khob kiag Npis qhov rooj, Npis thiaj nug tias yog ua cas. Nws piav tas tias vim tsev kim, Npis tsis dim thiaj tau lees tseg. Nyob ua ke los tau ntau hli, nkawd mus ncig txog Vav Xias Khuas, puag Thaj Luam mus rau ab hnub, nkawd sib hlub yam li niam txiv, luag hu hiv sib tawb sib kov, yeej tsis nco tsam niam txiv hais. Cov tub ntxhais xab maim nim no, lawv yeej coj li no txhua tus, lawv ncaim mus deb niam deb txiv, lawv yeej siv tib lub maib no. Ho hais txog ntawm kuv no ces